Kiambo teke nompangisami awikaka luna mavimpi. Muno kwa kumpengina kwa mavimpi ya nikiozi kake. Wantoka kuditalanga muna tala muno madi ya iditadi nitete mpila mfuatidi muno vo. Mfuatila sivu. Mfuatila sivu kadi muno kadi vomu sivu vokio ozingolokina. Ye mfuatilu. Ngaya dinda kadi muno muntu. Muno muntu tala muna malo. Ye muna malo. Maonto no kadi mfuatilu kaka muno muntu iditadi di muno vo. Kia mfuatilu dake ya ikanti. Vokio zikisaki dikikilo muno madi ya Olo wame monanga kikilo muna fuata muno vo. Bika kakaya kadi lo kuna njavunga wao. Semfafa kwenda kuli soka. Kanti ya mwako ngizidikia wiki Kwa eno loaso mpwa umapasa mama na mekalanga ngase matonti mole mamaza umapasa mama na kiki lubafuanana voke bena ya ungole kukuza yako nani ke naniko kia kalavu ngenkento osompele dipasa dipase diadina unampedi aka yonkwani bato mafuanana keba bosibe kusimbisa ele kwa kikileni sa simbiswa wako kia kalampe ngeye mwana nkento ovonge mwana yakala osompele nkento unavo dipasa kena bato mafuanana lukebanga mwana yakala mosi wasompa mapasa wasompa dipase kama pasa kukanti dipasa kasompa wakasompe dipasa wau onkwandi ovo ompanya nkentwani bato mafuanana bena voki bena ya wawole ko kuza yako nani ke naniko nani wabekalanga kwa ogedina ikulu za isanga vo ova vanchantangwa kanikini kiaku feteke bangilanga feteke kadilanga kia okeba kanikini kiaku au aku ndivonleke vombuta tukebanga wabekalanga kwawe betoma kalanga kwao lombo kimosi oyaka lotuki dio kusalo wizi dio kunzwe kina voyonke ntwani bekalanga kebauti dimpeko ubekalanga kwa mnankati kwanzo waka wele gwana onkazandi waleka wakakadila waleka vana kunda kakadila waleka wakakala waleka empila diaka mpeka leke lananga yambi yakala yani vo inkazami kadito ulika ka tukala inkazami kiongolo kenkazani ko idipasa diankazandi igiantikango vavana fintana bafimfitani oyani mpanga ankentompe muntu ambi oyambu idimpe kwanivo onkwezi anikamfimfita bafimfanene mpe vavana waba mana bamene fimfitana wasekendi kotango musuku kiongolo nkento munasuku diao kakala munakozo kia suku diao mukakala kakala gyolila wakakota tutukuluhe gwana wankakadi aka munakozo utagyole anifo mabebele anifo sikita lenda vovogani vo henzolo ame kwa kuina yanifo yi kwa kungina oyinda lele leka sika mangonde kezivyo kanga ngonde zivyo kelo nani okuizanga dipasa diankentwani yokuizanga vo mono kuto antido wao muluka ungina mama mabebe lo mambo mulukau mukena waonkentwani mvuminta tukala sebena kebauti diko kebabaki dintete lukau ko webe vanga onkento yandivo wewa umvanga
oyakala wawo uizidio mambo momo kwa yani nkento uzikunzaisa vo nzolwame undoloka tala lumbuki ngandi kinayagwana mnakozo kinayakivula vo imwamu ina kiaza yawo kovo empangyako edipasadi yako kwa kunzoka kala wa uvana seka vayangwani na kale kavana kunda wana kutu fimfitana twa fimfitana wau fimfitana twa fimfitana kadi maluta kala wa wansidi wao yani muluka wu mukena wao awetu vanga yandivo wao kina vungeye mvuminta tukala setuina kwa baki dilukao konzambi kavene ntete lukao ko mono wao ye yani inlekia kuvumpangi aku mbaka kina voyani ubaki dikalo lukao keza kavuanda yetu yongeye mpediaka voku zoleleko nge uenda kwa kuyasala yo dipasadi yako wawe mambo mampile yo yemvuka za mpile yoyo yo yani diaka ompanja di odipasadi yankwandi mwanambi ono kakala yonwa kumnavo vavo kemono konkaza kumone dipasadi yandi vomona ngempile yoyo zinu kala dia udyankwezi yandi ntima mbyo idine ikuluza isanga kane kini kia kodia tange kini kia kutomati kengelelanga wakinu vovovo kenavo diakako kade kini mpetaya kwa nikitaya ngomuntu vofu idike kalanga diaka ikini kwe disongele vo kini mpetaidi kwa nelufwa wa umama mpile idina vo oyeno lwazola vo mapasa lwazola vonzola ludi kikilulingaya lukalanga yemvofo unalwawiza na kaka yeno olevolo uluwana ne lufetevu vango mvovo wauna ovo unsonge se sintu mono yintimba vomwene ntimba sintu kyame eki mono yinzuzi vomwene inzuzi sintu kyame eki voke sintu ko lukalanga yemvovo lwavovana nga yeno ole lwazana nga vo yani ndiyoyo mama mpile yoyo lumwene mwe mambo wao ndio mwanamke ntokavo vilevo kwenda kwa nike kwenda yani kivuanda kwa minalongo la mpile yoyoko idipasa diani bangimiti sikwa yaka la diani dia tovanza wamonavo mimvidi gyama migyamanga mbadi haya imogwe kyokyo yoyo ngele kuti kotesa kunantia vunge kiozi kisakiti unu tusikamene muna 4 grau muna kimputulukezo 4 grau muna kikongo grau kize kwa meko grau ziya tusikamene ngeza uno kanti ngele kuti kotesa kunantia vunga yoyo